kapan na yung Bang Faroy sida Don Faroy sida Troxy. Don Paroy Sira Troxy muluk atu pinidak mat joining along APHLC nang dun lo ke ong dai ke BJP pen lo la pen ke Congress pen Nakapre song ke. ASCC doma Yes, bisa. kali da pini ke BJP pen hello jasemet la pen Congress pen Ela on hedong la tipaklang pon ni Troxy pen 17 kilometers kitangjar la sobuta Faroy la sobuta din. la ke ho alam lo la ke hijim me alam lo la ke akam towar da non ni litum da dam chute de kilo ke la ke Dimapur ke dam towar hai hala birla pen hapu muni tu hapu ke dam chute de kilo non ke towar ta henu et lo la pen hala da ke speed breaker ke ong so kali la puyo la jasemet ke la henu et bang halo la ke 17 kilometers ke messenger ke messenger towar se selami pulate ni Troxy ke jong pesa un e ke lage sikleon thom bagenang bekia porlo lage ke chok che binong lo lan cho takalila ilitum ningje ha heda si dokli hala di phuang bong la over bridge ka selam lage tender ta ve di akam da ve hala da ka selam nahi ta non rong pharpi rong be kumlin ta arum si dokok loke lapen ke hala Samson Singh inti akumlin anta arum si do et lokente la rong pharpi rong be akumlin lapen Samson Singh inti akumlin hai hui munit tum kapahi jim ya phansi lage ke claim ke lage akim me kam le claim kali lage aben poisa ka khorosta 2 crores for 200 crores bobadi 241 crores khoros lo khoros bom lo lapen hapalang hulap lo di pu alon ke do ke la scenery alon ke do ta important ke mati di lam la pule silam baret mi pute bangha Shillong la pen aijol bethi ta silam baret ji Shillong ke isi over bridge isi ta ve ada ke mepi aijol ta isi ta ve akam ave ite da ke pape doko la ke abinong ke itum hana ke me phan gali la ke itum akhei ajati itum akhei ala anok be itum phan ka pahi jim ya phan se claim lage la pen jasemet ke pudam ke nang litum rata tu anda dokli seta tender notice do mala ave gente tender notice pulotel tender notice do big nagi kente la pen appoint nagi kente contractor apan lage he amethanga he masor apan kachi construction mandi gp at body lata amen kachi construction pu ke claim ke lage Himanto Biswa Sarma korte pu majo lason ke matidi lage itiu karbi etum ka durbol ong posi do clip loke ke ke ong posi do clip loke ante do clip ke det nahi lage lapen aku ni ison alam ni tum pubong atumi man lom hai hui ta ningje celang pet nahi celang pet pe ke uni pu mati di itu nge demokrasi ke mati demokrasi adet itu ke ka celang pet nahi pute election husi che pe klang nahi ke celang pet lamane la inu ta phan ba e party sia phan se vote pilap nahi hala hello hada hello ke celang pet ane non ke celang pet ke BJP long si celang pet lu bang celang pet tum da bang autonomous state ta hang he thang da claim kli hala tum mangki sik sidul ta pang tang te hala tum mangki la sig la ka celang pet jong le ali ke do kali celang pet nang gi pulote la mesen sik sidul ka pang tang kang tum tum phat ka bor ie tum phat poisa ve an chulong le ta kam claim bom tum phat la pen ke autonomous state ke hang la an chulong le sake er kap ta long le ta claim bom tum phan si cherap du nang ko la song ke claim ke APHLC hello ke da hello nang celang dun pet nang ko ako hala non celang pet nang ipu aning do ka tum ta jong si alang litum AP celang pet ingtung te pusi pu bom ta alang litum hala BJP tum long ta che chingki dun bom di tikante contract ta endun bom di tikante hala tum ajolo te dam joy ti pu bo ya tum ke ada prang ta dam joy ti pu bo ante hala tum long si ke celang dun lo kente la hello ka celang aling lagi megali ake me amunit tum long si celang dun pet nangi enon ke APHLC long si celang pet nang po an ke mi po laki akolon celang pet nangi pu ka hangkong tum ta nang dun ta mele APHLC long celang ing tung bu te pia pot APHLC long nang dun de di BJP long an si da ajo dam choi chot ana jo pia pot lo
BJP APHL silang nang doon no, nang silang doon no. Nitong da silang pet nang ipo sige pulo. Demokrasya tingpen, ay na tingpen, aron na tingpen. Dahil Tidak silang mah.